En La Paz, Baja California Sur, se llevaron a cabo los festejos de fundación de la ciudad. Se conmemoraron los 479 años de La Paz, encabezados por la alcaldesa Estela de Jesús Ponce Beltrán, quien aseguró que recordar la fundación de la capital es fortalecer la identidad y los valores que impulsan el desarrollo de todos los paseños. De igual manera, como cada año, se coronó a Selena I como reina Calafia. Ahí mismo, se llevó a cabo la representación de la llegada del conquistador Hernán Cortés el 3 de mayo de 1535, fecha en que denominó a esta región como Bahía de la Santa Cruz. Asimismo, siguiendo con los festejos de las fiestas de Fundación de La Paz, los participantes de la cabalgata de la Asociación de Jinetes llegaron al Estadio Guaycura y brindaron un gran espectáculo. La alcaldesa Estela Ponce asistió al evento. La noche del domingo, ante casi 10.000 personas, el cantante español David Bisbal engalanó las actividades del 479 aniversario de la fundación de la ciudad con el concierto que ofreció en la explanada del Malecón. Desde temprana hora, habitantes de la capital, como de otras partes de la entidad y del país, así como visitantes extranjeros, comenzaron a aglomerarse para presenciar desde el mejor lugar posible el espectáculo que ofreció el cantante originario de Almería, España. Para Noticias Cabovisión, Mahatma Fonko.